شمالنا واللي ما يبغي ينسانا على الأمل ربنا ولدنا يومنا تحت الرمى واللي مثل ما يعنينا يرشد أفكارك ليلي نور بسود عالويلي باش نفسق قدامي واحنا وراه نقيم الهور فيناش مسطور عندك فينا مدخول حاكم فينا مرغوب ولمتنا ما تفنى فيناش مسطور عندك فينا مدخول حاكم فينا مرغوب ولمتنا ما تفنى مشاركة الترجي التونسي في كأس العالم للأندية الأسبوع المقبل. إن شاء الله إن شاء الله. تو أنا قلت لك معناتها مقابلة اليوم كانت صعيبة من ناحية ذهنية ماك تعرف بعد إن شاء الله ماكسيموم 7-8 أيام نلعبوا معناتها مقابلة بالنسبة لنا نستنى فيها عنا برشا دونك إن شاء الله تكون مشاركة طيبة. الحاجة باهية ويمكن في الكومبيتيسيون هذه الناس الكل تحكي على الهلال ما تحكيش على الترجي بالعكس معناتها حاجة تساعدنا برشا وتخلينا نخدموا معناتها ونعرفوا اللي نستنى فينا مقابلة صعيبة تستنى فينا دونك إن شاء الله قدرة ربي ندخلوا معناتها ساقينا في القاعة نعرفوا الهلال فريق محترم مين احنا الترجي بطل الفريق 2016 الفارتين دونك نجموا بحضورنا وبقدرة ربي إن شاء الله فما كان خير إن شاء الله. معز الجمهور استانس بالبرفورمانس واستانس بالنتائج الكبيرة عادش يرضى بأي مباراة ولا يحب الترجي العالمي بالحق وينتظر في النسخة هذه معناتها باش يشوف وجه جديد. صحيح انا قلت لك بالنسبه لنا احنا الناس الكل نستناو في النسخه هذه تعرف زاد مش ديما ومش كما يقولوا الايام تجري والوقت يتعدى دونك كل ما تلعب كومبيتيسيون كيما هكا هامه سورتو في جمعيتك دونك معناتها حاجه باهيه بالنسبه لنا احنا حاجه باهيه للجماهير نتاعنا ما دامك تلعب في الترجي الناس الكل تطلب منك معناتها حاجات معناتها اللي باش يقعدوا ان شاء الله تاريخيا ان شاء الله. Koulibaly pour la deuxième fois l'Espérance la semaine prochaine au Coupe du Monde du club à Qatar. Voilà, la semaine prochaine, on a une autre compétition, la Coupe du Monde des clubs. Donc, alhamdoulilah aussi, on a pu gagner ce match d'aujourd'hui. Donc, voilà, on va se concentrer sur le prochain match. On sait que ça ne va pas être facile parce que voilà, c'est un autre niveau aussi. Donc voilà. Le public de l'Espérance attend des matchs magnifiques pour le club au Coupe du Monde, surtout cette année, Champions League, et nous attendons que la performance sera meilleure. Ouais, Inch'Allah, parce que voilà, l'année passée, on a joué la Coupe du Monde des clubs. Pour nos premiers matchs, on n'a pas donné le meilleur de nous-mêmes. Donc dans la vie, il faut toujours apprendre de ses erreurs. Donc on sait qu'on a un prochain match aussi de la Coupe du Monde des clubs. On va plus se concentrer. Puis voilà, on va donner le meilleur de nous-mêmes. Bon. Couler pour la deuxième fois en Coupe du Monde, c'est quelque chose d'excellence. Ouais, bien sûr, bien sûr. Jouer 2 années de suite une Coupe du Monde des clubs, c'est vraiment magnifique, c'est vraiment excellent. Donc voilà, tout ce qu'on peut dire, on remercie le bon Dieu et puis bon, on continue à travailler, quoi. Mais pour la forme aussi, c'est difficile, surtout au retour de blessure. Ah, bien sûr, moi ça me fait pratiquement 3 mois, je n'ai pas encore joué. Et voilà, quoi, moi je reviens petit à petit. Voilà, je sais que ce n'est pas facile, mais au fur et à mesure avec le travail, je pense que je vais retrouver mon niveau, Inch'Allah. Anis El Badri toujours là, si l'Espérance est tombée, Anis le buteur, Anis toujours avec l'Espérance et de belles buts et de belles performances, surtout pour la semaine prochaine au Coupe du Monde. Oui, Hamdoul, c'est un but important aujourd'hui qui nous a permis de gagner le match. Voilà, c'était un match compliqué. On a joué contre une bonne équipe. Comme je l'ai dit, tous les matchs sont compliqués, que ce soit à Radès ou à l'extérieur. Mais Hamdoul, c'est un travail d'équipe et voilà, l'essentiel c'est toujours le résultat. Aujourd'hui on a fait un bon match, une bonne deuxième mi-temps. Donc voilà, 6 points en 2 matchs, voilà, maximum de points, Hamdoul. Pour un joueur professionnel, participation en Coupe du Monde pour la deuxième fois dans son carrière, c'est quelque chose. Oui, c'est quelque chose, c'est de belles compétitions. Surtout qui termine la Ligue des Champions, après tu peux aller en Coupe du Monde des clubs. Donc voilà, c'est très bien, c'est une belle compétition, surtout pour nous les joueurs, pour les supporters. Voilà, ça permet aussi d'être présent dans le monde. Et voilà, je pense que c'est important aussi pour les supporters de nous voir en Coupe du Monde des clubs. On est torche de l'Afrique, Berry aussi, donc voilà, Inch'Allah, on fait une bonne Coupe du Monde. Inch'Allah. Et Qatar, on va entendre encore Adrab ya Badri. Inch'Allah, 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 Inch'Allah. محمد علي العقوبي ديما نرجع للقاهره، وين الناس الكل تستنى في ود بلاده باش يتعلق في كوب دي موند دي كلوب في قطر.
والله ان شاء الله ننورهم، وتحيه للاهالي مدينه القيروان وجمعيه الشباب الرياضيه القيروانيه. ان شاء الله كما قلت ان شاء الله نورهم ونفرحهم ان شاء الله. مش باش نسالك على الماتش نتاع اليوم لانه استانسنا باللي فيكتوار نتاع ليسبيرونس في الشامبيونز ليج، لكن اليوم ننتظروا الناس الكل في تألق الترجي في كأس العالم، خاصة لليعقوبي اللي عملناه والمنشاش وما شاركش. والله صحيح الناس كل ان شاء الله نمشيو نعملوا بيرفورمانس باهيه، ان شاء الله نحضروا ماتشونا كوم يلفو، وان شاء الله نفرحوا الببليك اللي ورانا. شنو هو ضمان النجاح في المباريات هذوما؟ والله ضمان نجاح كل مباراة انك تلعب ايتا ديسبري باهي، ايتا ديسبري نتاع كومبيتيتور نتاع غانيور. كما قلت لك ان شاء الله ربي يوفقنا، وكي تهبط بيان كونسونتري وبليتا ديسبري اللي لعبنا بها اليوم بحول الله فما كان الخير. الكرة السعودية باهية لكن ما تخوفناش في نور افريقيا. والله فماش حاجة ما تخوفش، توا الناس كل قدمت، الناس كل قاعدة تخدم على رواحها. كما قلت لك لازمك تهبط بيان كونسونتري، وما عليك كان تتعب، فماش حاجة سهلة توا، كان تتعب تلقى. تزهن في راسي العالي وتزهن ايام شربونا كيف راح تصير وتبتشرب فيها واللي ماشي معنا واللي ما يبغي ينسانا على دراما تربينا نكتب ونقرا يومينا تحلى اللمة تسكرك علينا واللي من غير ما يعنينا يرشد ربك ليلي غرفة سود عنواني باش ننفكسي قدامي واحنا وراه نقيم الهور فيناش مستور عندك فينا ما تقول حاكم بينا مرموم ولمتنا ما تفنى فيناش مستور عندك فينا ما تقول حاكم بينا مرموم ولمتنا ما تفنى